สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ g'a k'awꞈ laˬ leh maˇ peuˬ le. Laiˉ g'a k'awꞈ la ve tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Saꞈ htaˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ceˇ, tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ. A lo, teˇ pawˆ mvuhˇ hawˆ kaꞈ k'awꞈ la paˇ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ ceh laˬ ve maˇ heˆ le, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ hawˆ kaꞈ k'awꞈ la paˇ-oˬ. Oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ te naˍ maˇ suhˍ Facebook chi kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a chehˇ-a laˇ mehˍ le, a tcuhˉ chehˇ-a laˇ. Ngaˬ mawˇ chehˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. A ma te naˍ maˇ suhˍ le. Chehˇ chehˇ k'o hk'e te te laˇ k'o Facebook chi laiˉ g'a k'awꞈ la ve tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ. Nawˬ hui loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, a tcuhˉ g'a ga chehˇ-a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Maˇ taˆ la ve nyiˇ haˉ cawˆ cawˆ gaˬ-oˬ mehˍ le. Maˇ taˆ la ve nyiˇ haˉ cawˆ cawˆ gaˬ-oˬ mehˍ. Luˇ daꞈ k'ai-oˬ le naˍ, luˇ-oˬ le naˍ. Luˇ-oˬ le naˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ luˇ-oˬ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Ngaˬ ve Facebook นาคาโบ พรนิมิตสกุล hpawˇ chehˇ maˇ g'a-oˬ law le, a ma te laˇ naˍ maˇ suhˍ. Facebook chi kaꞈ chehˇ chehˇ k'o-e hk'e te laˇ ve k'oˆ le. Te-a laˬ-oˬ mehˍ le. Shu a chehˇ tcuh laˇ k'o, nyi haˉ mawˇ a heˆ leh. Te-a laˬ-oˬ mehˍ le, shu a chehˇ tcuh laˇ k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Tuˬ tcuhˉ maˇ te kaꞈ zuhꞈ mvuhˇ gaˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ. A lo, ceˇ maiˍ viˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e yoˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve aˉ nyi yaꞈ nyi. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ mawˬ, maˇ puiˉ mawˬ, nawˬ hui geh teˇ maˇ heˆ le, ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ maˇ puiˉ mawˬ mehˍ mvuhˇ yeˬ chi. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Oˬ, teˇ pawˆ toˇ chehˇ g'a laˇ-oˬ law, chaw paˉ teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ loꞈ chehˇ leh. Awˬ bon uiˍ jaˇ, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le, YouTube hpawˇ, Facebook hpawˇ 395 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaiˇ jaˇ ne yaꞈ puiˉ mehˍ. Vaiˇ tehˬ vaiˇ na yoˬ le vaiˇ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la vaiˇ jaˇ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ aˉ hk'aw k'oꞈ e vaiˇ ve leh le. Ngaˬ naˍ liꞈ kaꞈ mehˆ meuˇ naˆ la-oˬ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o mehˆ meuˇ naˆ ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maw jaˇ. Hk'e k'o zuhꞈ bvuhˆ ve naˉ le, mvuhˇ kaˆ yaˇ chaw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ zuhꞈ bvuhˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ tu gaˇ law ce k'oˆ ma mvuhˇ kaˆ yaˇ chi le. Kaˆ laˇ k'o maˇ hkiˇ-oˬ ve a le. K'ai chi aꞈ gaˇ ve naˇ naˇ kaꞈ maˇ te gaˇ ve naˉ. A loˬ, chi teˇ hkui k'o chaw yaˇ awˬ meh bvuhˬ ve kaꞈ, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. A loˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ law k'o, htawnˍ hk'aw g'a k'awꞈ chehˇ ve naˉ. Cawˬ ve hpu maˇ g'a caˇ-oˬ le, htawnˍ hk'aw g'a k'awꞈ chehˇ k'ai heˍ ve. Lawˇ hpaꞈ le, lawˇ hpaꞈ, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ leh. A lo hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ yoˬ le a. Ceˇ mehˍ kaꞈ laˬ jaˇ k'o, aˉ nyi kaꞈ laˬ, yaꞈ nyi kaꞈ laˬ, aˉ puiˉ mawˬ. Taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ le g'awˬ laˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ e ve. Kaˆ kaꞈ k'awꞈ kaˆ laˇ-oˬ mehˍ te te k'o, yaꞈ puiˉ lehˬ aˉ meh haˉ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˍ, awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le. A loˬ, chi teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le ha pa suhˉ k'aw nyi cawˇ ve nuˇ le. Hpaˍ taiˇ hk'aˆ le nuˇ awˬ hui saꞈ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le, saꞈ roˉ sawˉ la moˍ geh awˬ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ le nuˇ awˬ hpaˍ taiˇ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ le, saꞈ caˬ hk'a bon maˇ chehˇ le yawˇ, caˬ puˍ tcuhˇ leh k'awꞈ tawˆ e-oˬ mehˍ le, yaꞈ shawˉ maˇ chehˇ-oˬ le. Yawˇ kanˉ te kuiˬ ve kaˇ k'ai ve, yawˇ maˇ chehˇ le hk'e k'o, k'ai gaˇ ve yoˬ le. Hui saꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ le hpaˍ taiˇ hpawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ saꞈ caˬ hk'a bon maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, laˬ gaˇ kaꞈ laˬ maˇ gaˬ ve. Hk'e te leh, YouTube paˇ meh a tawˆ-oˬ leh a, maˇ te laˇ le naˍ. Wow. YouTube paˇ tawˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. YouTube paˇ a tawˆ leh a, tawˆ chehˇ a mawˬ leh a tawˆ leh a. Ngaˬ paˇ awˬ meh nyi aˇ g'a k'oˆ ma hk'e te le naˍ. YouTube paˇ awˬ le. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le hk'e k'ai le naˍ. Chaw paˇ k'o tawˆ a mawˬ le, chaw paˇ k'o nyi aˇ g'a ma te leh. YouTube paˇ tawˆ a mawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Tawˆ a mawˬ leh a. Tawˆ a ve laˇ-oˬ, maˇ te ngaˬ mawˇ meh nyi aˇ g'a le. Chaw paˇ a nyi g'a mehˍ. Viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ YouTube paˇ tawˆ a leh a nawˬ hui geh a. Ngaˬ ve k'o nyi aˇ g'a mehˍ, yaꞈ puiˉ YouTube paˇ awˬ ma te leh. Mawˬ leh a, YouTube paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te laˇ naˍ, teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ ve le naˍ, teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ. Oˬ, tawˆ la-oˬ law teˇ pawˆ lehˬ. Tawˆ la-oˬ law mehˍ, tawˆ la-oˬ law mehˍ, a sheh mehˇ ve. Oˬ, chi YouTube paˇ heˆ neˬ, chi Facebook paˇ ve aˬ. Eˇ, YouTube yoˬ neˬ le. YouTube yoˬ vaˬ le. Eˇ, yoˬ yoˬ, YouTube paˇ awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ, awˬ ha g'aˇ hpaˆ chehˇ a ve law. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le. Tawˆ la awˬ lawn, tawˆ la awˬ lawn, yaꞈ sheh maˇ mawˬ ve. Awˬ le. Awˬ hkeh mawˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, YouTube paˇ kaꞈ mawˬ mehˍ. Yaꞈ sheh k'o maˇ mawˬ laˇ ve, hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ ve naˉ le. Awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ, mawˬ chehˇ awˬ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ kaꞈ. Facebook paˇ awˬ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ, 464 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Liꞈ kaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ, YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ kaˇ gaˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, a tcuhˉ kaꞈ feuˍ la mehˍ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e paˇ awˬ kaꞈ. Awˬ hkeh taˍ nyi yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Eˬ mehˍ, daꞈ k'aˉ lu feuˍ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. โทรศัพท์ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la la. Hello. YouTube paˇ mawˬ daꞈ jaˇ kaˇ daꞈ jaˇ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hto laˇ mawˬ teˇ pawˆ lehˬ mawˬ mehˍ, ngaˬ paˇ awˬ kaꞈ eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ eˬ. Hello. Mawˬ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ haꞈ lu diˬ ve chi hk'e k'ai k'o yaꞈ. Hk'a dehꞈ hto laˇ ve le, maˇ kaˇ k'oˆ piˇ a k'o. Teˇ pawˆ awˬ kaˇ awˬ mehˍ le, mawˬ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ mawˬ YouTube paˇ awˬ yaꞈ sheh htaˇ maˇ tawˆ la ve k'oˆ ma ngaˬ paˇ awˬ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ tawˆ la oˬ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ tawˆ la oˬ lawˬ le, teˇ pawˆ lehˬ taˍ nyi yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ teˇ k'o le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma kaꞈ loꞈ la leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ ve yoˬ. Hello. Hello. Kaˇ oˬ ve, kaˇ oˬ mehˍ e, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ e. Kaˇ oˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ teˇ yaꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh awˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ. Vaiˇ jaˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ nyi sheˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn, suhˉ awˬ k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ e yoˬ le vaiˇ jaˇ le. Hk'e te leh 11 ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ kaꞈ teˇ ha pa hpaˆ ceh teˇ luˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'awꞈ peu eˬ la yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ gaˬ e la yoˬ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh cawˬ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve naˍ riˍ awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Laˇ hu Voice Thailand k'oˆ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˆ mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o, shaˍ maˇ la ve ceˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ k'o, shu htaꞈ oˇ hk'e piˇ ceˇ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ piˇ ve law k'o le, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te, oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ dawˇ a ve hk'e le le, g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve lehˬ le, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ bon heuˆ gaˇ ve law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma gaˬ la ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Kaˆ jaˇ tuˬ heꞈ ve lawˬ a ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a boꞈ hpaꞈ tehˬ lehˬ leh ve teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ loˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ ceˇ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui อุณหภูมิ teˇ hpaˍ 20 taˍ leh 21 องศา awˬ hk'aw lo yaꞈ la oˬ ve ceˇ. Le peuˬ laˇ htaˇ law k'o, 30 hpaˆ naˉ le hawˬ tsuhˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, a tcuhˉ gawˬ la oˬ ve yoˬ. Hawˬ tsuhˆ hawˬ mawˬ ve awˬ shaˉ kaꞈ hkeh la oˬ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ aˉ poꞈ lehˬ ca laˇ ve le, laiˉ g'aˇ hkui dawˇ ca laˇ ve mehˍ. Mvuhˇ kaˆ shehˍ ma pawˍ tawˆ la oˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ shehˍ ma taˍ pawˍ tawˆ la ve lehˬ, ha pa suhˉ 3 nyi 11 ha pa htaˇ le mvuhˇ kaˆ shehˍ ma ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ pawˍ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh le, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˉ lawˉ nyi suhˉ htaˇ law k'o lehˬ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ duiˉ duiˉ laˬ leh le, gawˬ kaꞈ gawˬ leh hk'e te kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'awꞈ te aˉ leh, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o lehˬ, kaˆ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, neˉ hk'awꞈ paˇ 2 ha pa February ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ kaˆ jaˇ tuˬ ve 12 ha pa taˍ leh, 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e taw taw yaꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o le, 8 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le, 8 องศา ve chaw le hk'aw hk'oˆ awˬ maˇ shawˍ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ awˬ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti le, ngaˬ hui ceˇ maˬ eˬ hk'aw mvuh jaˇ ve ดอยอินทนนท์ hpawˇ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ naˉ 6 องศา yaꞈ la ve ceˇ. Kaˆ jaˇ ve mehˍ, 6 องศา gaˬ laˇ k'o lehˬ, awˬ baˬ awˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a la yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ lehˬ, tcuhˬ g'uiˬ k'a laˇ ve yoˬ mehˍ. Le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, kaˆ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ, hpaˇ lo maˇ loˍ le, eh kaꞈ maˇ loˍ. Hk'e k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ tcuhˉ yaw yaꞈ la naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, hpaˇ lo maˇ yehˇ, eh maˇ hpaw kaꞈ, k'awꞈ kaˆ laˇ k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ ve k'awꞈ yehˇ k'ai ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chaw le aˬ miˍ ไฟฟ้า caˉ maˇ jaˇ ve aˬ ma heˆ le nawˬ hui dawˇ k'o, aˬ ma heˆ le, TV laˇ, mawˇ hoꞈ hk'aˇ-oˬ laˇ, tuˇ yehˬ laˇ, maˇ heˆ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า caˉ maˇ jaˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ haw teh hehˉ tuˬ ve le, เครื่องทำน้ำอุ่น k'oˆ ve chi aˬ miˍ caˇ jaˇ ve ceˇ le. Yaꞈ k'a hk'aw ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ naˉ le, aˬ miˍ caˇ maˇ jaˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ teh hehˉ tuˬ ve เครื่องทำน้ำอุ่น k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ shu aꞈ kehˉ aˬ miˍ caˇ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ naꞈ teˇ naꞈ hehˆ mehˍ. Aˬ miˍ teˇ hpaˍ law k'o, kaˆ jaˇ iˉ kaˆ maˇ hehˉ k'oˆ ve naˉ le, hehˉ maˇ g'a k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ maˇ hehˉ k'o hk'a dehꞈ te mehˍ le, awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ buiˇ tcuhˉ la mehˍ le, awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ buiˇ tcuhˉ ve kaꞈ le, zuhꞈ maˇ g'a la ve le, tzuhˆ jaˇ laˇ k'o zuhꞈ maˇ g'a la ve mehˍ. Gaˆ jaˇ-e k'o kaꞈ k'awꞈ gaˆ k'ehꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ behˬ la ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ hehˆ mehˍ. Kaˆ jaˇ k'o kaꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a hehˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chaw le sha pehˍ sehˉ a leh hk'e taw taw taˇ htuꞈ ceˇ. Neˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ guiˬ k'oˆ a le awˬ chu cawˬ ve teˇ hpaˍ htu ba peu-eˬ k'o naˉ le, kaˆ jaˇ laˇ k'o guˇ jaˇ laˇ k'o awˬ shaˍ chaw g'aˇ hteꞈ guˇ g'aˇ hteꞈ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ hehˉ kaꞈ sha pehˍ hk'e maˇ maˇ taˇ htuꞈ sehˉ ceˇ le. Awˬ chu maˇ leuˉ law k'o kaꞈ, awˬ shaˍ guˇ a laˇ k'o kaꞈ le, tzuhˆ a k'o gaˇ a k'o kaꞈ k'ai ve naˉ le, maˇ heˆ kaꞈ peuꞈ naˍ ve chi hk'e k'ai la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ hehˉ kaꞈ chiˇ cawˇ e tehˬ tehˬ taˇ te hehˉ le, cawˇ lawˬ e lehˬ lehˬ te hehˉ le. Iˉ kaˆ chiˇ jaˇ ve hk'e te hehˉ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ luˬ e ve ceˇ mehˍ le, awˬ shaˍ guˇ e ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ peuꞈ k'ai la ve yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ te peuˬ dawˬ a shaˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ naˆ tsuhˇ dawˬ leh, hk'awꞈ hk'aw guˇ ve k'oˆ ma le, mawꞈ k'aw guˇ ve, a lo zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ le, mawˇ naˆ tsuhˇ k'awꞈ peꞈ laˇ k'awꞈ dawˬ a k'o a lo, maˇ dawˬ a k'o e oˉ k'oˍ naˍ le, k'awꞈ dawˬ a k'o e zuhꞈ muiˉ juˇ le, hk'awꞈ hk'aw guˇ mawꞈ k'aw guˇ ve k'o naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ teˇ g'aˇ dawˬ ve naˉ, hk'e k'o teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ dawˬ kaꞈ taˇ k'oˆ laˇ le, hk'awꞈ hk'aw guˇ laˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o hk'aˬ gaˬ leh, hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ guˇ jaˇ ve chi kaꞈ le, aˬ miˍ k'aw jaˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ guˇ ve ceˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ guˇ a laˇ k'o naˉ peuꞈ ve mehˍ le. Peuꞈ jaˇ laˇ k'o kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ le awˬ shaˍ kaꞈ piˍ ve mehˍ. K'awꞈ k'ehꞈ naˍ lawˆ naˍ la ve le. Hk'e te leh เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส teˇ hpaˍ neˉ hui hk'aw kuiˬ k'awꞈ loꞈ e k'o le, k'awꞈ behˬ k'awꞈ kuiˇ a laˇ k'o meuˇ a kaꞈ maˇ na puiˉ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ le, โลชั่น teˇ hpaˍ le maˇ g'a piˍ tuˬ ve naˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ teh a leh yehˇ le. Mvuhˇ kaˆ htaˇ law k'o, hk'e k'o le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve teˇ yanˇ cawˬ ve ceˇ daꞈ jaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ g'a peuꞈ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma heˆ le nawˬ hui dawˇ k'o, le a shu teˇ g'aˇ k'oˆ g'a naˍ le, hpaꞈ nawˬ maˇ heˆ kaꞈ g'uiˬ hk'ehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ chi tawˇ hkawˇ yehˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ law k'o hpaꞈ nawˬ kaꞈ k'oˆ mawˬ le, naˆ muiˬ g'awehˇ kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Hk'e teˇ hpaˍ k'o g'uiˬ hk'ehꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ ve awˬ hpaꞈ chi hk'ehꞈ lehˉ hk'ehꞈ lehˉ lehˬ te leh g'uiˬ hk'ehꞈ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o nawˉ e leh hpaꞈ nawˬ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ le, ti mi hk'aw cawˬ ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ใบบัวบก k'oˆ ve naˉ le, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ na g'a kaꞈ Htaiˇ hkawˇ na g'a awˬ heˉ le. ใบบัวบก k'oˆ ve mehˍ le. Chi ve chi le hk'a dehꞈ teꞈ nehˇ a leh awˬ g'uiˬ suhˉ tawˆ a leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ peuˬ a kuiˬ awˬ suhˉ sehˉ piˇ ve law k'o le, daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, hpaꞈ nawˬ maˇ heˆ kaꞈ le g'uiˬ hk'ehꞈ chi lehˬ, yawˇ ve awˬ caˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'uiˬ chi le, daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw dawˆ chawˇ a ve, g'uˇ piˍ hk'aw ca chawˇ a ve cawˬ kaꞈ, hpaꞈ nawˬ maˇ heˆ kaꞈ g'uiˬ hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ g'uiˬ suhˉ tawˆ a leh dawˬ ve law k'o hkehˇ la ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ haꞈ shaˉ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ naˉ le, peuˬ jaˇ laˇ k'o le, hpaꞈ nawˬ e chi hk'a dehꞈ teꞈ a leh le, meuˇ e te teꞈ a leh ngaˬ hui hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ peuˬ a kuiˬ awˬ te awˬ sehˉ piˇ ve law k'o kaꞈ hkehˇ la ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ suhˉ gu naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ maˍ hpaˍ suhˍ kaꞈ sehˉ kaꞈ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hpehˇ naˍ jaˇ k'oˆ ma le, k'ehꞈ a k'o naˉ le, maˍ hpaˍ suhˍ law k'o le, hk'e k'o hpaꞈ nawˬ lehˬ le maˇ heˆ kaꞈ g'uiˬ hk'ehꞈ chaw gawˬ e k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˉ gu naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te yehˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi hk'aˬ htaˆ k'awꞈ puiˉ e tuˬ le ceˇ, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ aꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Mvuhˇ yeˬ aꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, awˬ bon daꞈ ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laiˉ diˬ laiˉ diˬ k'o hk'e ve teˇ hk'ehꞈ cawˬ cawˬ le maˇ gaˬ la naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw le yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ te leh อันดามัน hpawˇ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ toˉ k'o hk'a shuˍ ehˍ law le le, yaꞈ nyi le ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. 20% taˍ leh 30% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hehnˇ jaˇ ve mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le mvuhˇ haw gawˬ ma mvuhˇ kaˆ shehˍ ma tawˆ la tuˬ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, teˇ shawˉ aꞈ kehˉ teˇ shawˉ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ law k'o 20% taˍ leh 30% hk'a gaˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ hk'a gaˬ law mehˍ. Le hk'e te aˉ leh, mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ peuˬ aˉ k'o naˉ le ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ 1 taˍ leh 3 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nga nga k'oˆ k'o le, chi teˇ nyiˇ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ aˉ law k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Gu heh taˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve htaꞈ maˇ peu daꞈ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o yawˇ k'ai chehˇ oˬ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ceˇ. Teˇ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นหยินซิง k'oˆ ve chi le nuˇ ฟิลิปปินส์ mvuhˇ miˬ hpawˇ meuˆ leh chi teˇ hkui laˇ tsuhˇ g'uiˬ le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ e oˬ ceˇ. Hk'e k'o le k'awꞈ ไหหลำ hpawˇ Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e aˉ k'o le Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 10 nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ nuˇ hpawˇ k'awꞈ hui e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo lehˬ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi hpawˇ yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ la htehꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le teˇ pawˆ sa taˇ teˇ law htaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo sa taˇ bvuhˬ jaˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ ve yoˬ le. ประธานาธิบดี leuˆ ve k'oˆ loˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ประธานาธิบดี le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ รัฐบาล kanˉ te k'ai tuˬ ve ประธานาธิบดี le leuˆ tuˬ nyiˇ g'aˇ keu taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ law k'o Harris meh ve le yawˇ peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ le yawˇ kaꞈ รองประธานาธิบดี te chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o Trump le Donald Trump k'oˆ ve naˉ le yawˇ kaꞈ k'awꞈ leuˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˇ leuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le g'a ve lehˬ le Donald Trump le 267 g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh Harris law k'o 224 ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ ve lehˬ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ประธานาธิบดี g'a ve lehˬ le Donald Trump hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ huiˉ maˇ hk'a nehˬ g'a ve kaꞈ peu daꞈ jaˇ law le. Nyi a nyi ve chaw Harris chaw le 47% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Donald Trump le 51% hpaˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ประธานาธิบดี kaꞈ leuˆ g'a k'ai peuˬ naˉ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve นายกรัฐมนตรี le นางสาวแพทองธาร ชินวัตร le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve นายกรัฐมนตรี kaꞈ ประธานาธิบดี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve htaꞈ g'a ga ha lehˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hoˉ awˬ naˬ k'awꞈ leuˆ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, caˉ leh kaꞈ ประธานาธิบดี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ kaꞈ le cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ naˉ le mvuhˇ miˬ uiˍ la mvuh la leh g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le ประธานาธิบดี Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve kaꞈ le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ le hk'e k'o, chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ve sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ meh mvuhˇ haw kaꞈ g'aˇ hteꞈ laˬ paˆ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh hk'e k'ai leh a, mvuhˇ haw laˬ ve k'oˆ ma ngaˬ geh awˬ faˍ awˬ faˍ yoˬ le. Mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ ve le. Mvuhˇ haw kaꞈ g'a mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ kaꞈ gawˬ a kaˆ kaꞈ kaˆ la oˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o chaw paˆ paˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le, nawˬ hui geh awˬ kaˆ maˇ kaˆ heꞈ ve kaꞈ le, shaˍ taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le, 2 naˍ riˍ 24 naˍ htiˇ htaˇ ceˇ k'oˆ ma, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo kaꞈ miˬ hiˆ ve law mehˍ. 2 cuꞈ hkawꞈ miˇ ni cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 2 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ miˬ hiˆ ve law mehˍ. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve chi le, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ a hpeuꞈ suꞈ meu le mvuhˇ จังหวัดตาก le awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ a ciˉ jawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ miˬ hiˆ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ luˬ ve seˆ ve lawˬ lawˬ tuˉ k'o maˇ g'a hpfuhˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh maˇ mvuhˇ miˬ chaw miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ taˍ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ te teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve a hpeuꞈ suꞈ meu จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ve a 39 kiˇ lo ceh teˇ vuiˇ daꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo 2 naˍ riˍ 24 naˍ htiˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve ceˇ le. Miˬ hiˆ hehˇ ve htaꞈ tehˆ g'a taˍ ve 2 cuꞈ hkawꞈ miˇ ni cuꞈ ceˇ, maˇ tuˉ k'o maˇ jaˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ jawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chi kaꞈ nawˬ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ mvuhˇ a hpeuꞈ suꞈ meu จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ jawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teꞈ chiˉ tuˉ k'o luˬ ve seˆ ve tuˉ k'o maˇ g'a hpfuhˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. A suhˉ teˇ nyi kaꞈ 30 sa taˇ taˆ geh heꞈ ve k'oˆ ma le. Teˇ pawˆ yaꞈ nyi kaꞈ 40 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. A ma te hk'e taw taw taˆ leh le, naˍ manˇ naˍ manˇ hk'aˆ mvuhˇ yeˬ la k'oˆ e mawꞈ htawꞈ kaˇ e hkaˉ le a loˬ. Ngaˬ kaˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ taˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ 4 naˍ riˍ hkawehˇ kaꞈ kaˇ g'awˬ taˍ g'aꞈ ve chaw le, yaˇ shehˆ g'aˇ liꞈ cawˇ yehˬ shehˆ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'awˬ g'awˬ e ve awˬ hk'aw lo aˉ hk'aw gaˬ la htaˇ ve awˬ 6 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ lawn le, 4 naˍ riˍ kaˇ 4 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ kaˇ g'aꞈ ve dawˇ nyi le, 6 naˍ riˍ hkawehˇ hpaˆ htaˇ aˉ hk'aw gaˬ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh mvuhˇ naˆ ve htaꞈ pa taw 5 naˍ riˍ gaˬ laˇ kaꞈ mehˆ meuˇ naˆ oˬ, nyi ma kaꞈ tcuhˉ k'ai le mehˆ meuˇ naˆ laˇ leh mehˆ maˇ mawˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ. A lo yaˇ g'awˬ hk'awꞈ maˇ peuˬ heꞈ a loˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ le ceˇ mehˍ ve kaꞈ. Chi teˇ hkui shu ca guiˇ la ve maˇ jaˇ awˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ hk'aw hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o a loˬ, kaˇ laˇ kaˇ laˇ maˇ le, hehˆ paˍ hehˆ paˍ maˇ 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 chaw naˍ maˇ suhˍ le guiˇ toˇ chehˇ ve maˇ jaˇ. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ jaˇ le kaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te g'aꞈ ve mehˍ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o lehˬ piˉ g'awˆ nyiˉ hk'e le yoˬ le. Kaˇ yaꞈ k'aw hk'aˬ maˇ te k'ehˬ a kaꞈ maˇ daw ve k'oˆ ma kaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ yeˬ hpaˇ aˉ poꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ka toˇ a mehˍ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ teꞈ nehˆ ve law k'o le, tcuh yehˇ naˍ awˬ to haw naˍ chiˆ naˍ kaˆ naˍ chiˆ naˍ le, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve lawˆ naˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai nga e jaˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi naˍ manˇ teˇ liˇ ve 40 sa taˇ k'awꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a hpeuꞈ meuˇ a ciˉ mehˍ ve awˬ hk'aw lo naˍ manˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ chi hk'e mehˍ le. Naˍ manˇ diesel tuˉ k'o maˇ taˆ, maˇ kaꞈ maˇ taˆ, yaꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ le hkaˉ kaꞈ awˬ lawn mehˍ. 33 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E85 le, yaꞈ nyi 40 sa taˇ k'awꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw 34 baꞈ 29 sa taˇ k'ai oˬ mehˍ. Aˉ nyi 33 baꞈ ve yaꞈ nyi 34 baꞈ hpaˆ k'ai oˬ mehˍ le. Te leh naˍ manˇ E20 law k'o kaꞈ 34 baꞈ 54 sa taˇ k'awꞈ k'ai oˬ law mehˍ. Hk'e te leh naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 95 le 36 baꞈ 65 sa taˇ, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 91 36 baꞈ 28 sa taˇ, naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ chi teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve le mawꞈ htawꞈ saˍ kehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo keu ve naˍ manˇ te leh le kaˇ boꞈ nehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo keu ve naˍ manˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ รถกระบะ teˇ hpaˍ leh mawˇ g'awˬ caˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ law k'o, diesel teˇ hpaˍ keu ve le 33 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a mehˍ le. Diesel kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la maˇ jaˇ oˬ le, naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Suh kaꞈ suh hpfuhˇ suh kaꞈ taˆ jaˇ le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ kaꞈ ceˇ, chaw ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo suhˍ hawˉ kuiˬ saiˍ lonˉ hk'aw kaꞈ po htoˇ suhˉ Suh ca nyi la ve te ve ceˇ k'oˆ ma vuiˬ pawehˇ te maˇ vuiˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ hk'awˇ k'ai ve law ceˇ a loˬ. Taˇ vaˇ saiˍ lonˉ hk'aw kaꞈ shu mawˇ kaꞈ ca k'awꞈ hk'awˇ la ve le. Hk'e te leh k'awꞈ na piˇ ve chaw yawˇ hpu maˇ cawˬ, awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ e ve htaꞈ pa taw hk'awˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Maˇ cawˬ k'o lawˬ caˉ le hk'awˇ ve chaw hkawˇ hpiˇ uiˍ ve mehˍ le. Shu chaw hk'awˇ awˬ meh kaꞈ meh laˇ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ la ve mehˍ. Hk'e k'o chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw maˇ daꞈ ve awˬ meh yoˬ naˉ le. Maˇ cawˬ law k'o le lawˬ caˇ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ le, haꞈ k'aˉ puiˉ a le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chaw. Hk'e k'o caˍ laˇ tuˬ yoˬ le, maˇ g'a caˇ tehꞈ tehꞈ leh lawˬ caˇ ve law k'o le hk'e k'o shu mawˇ taˇ hk'awˇ le, shu mawˇ hk'awˇ ve chi lehˬ hkawˇ hpiˇ heh ve mehˍ. Hk'e te leh le a loˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, yaˇ maˆ suhˍ mehˍ hkehˉ diˬ suhˍ hk'e le ceˇ k'oˆ ma awˬ hpfuhˇ hkehˉ diˬ suhˍ hk'e le te pawˇ ve po htoˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ maˇ le, naˍ maˇ ceˇ, naˍ maˇ maˇ heˆ le. Yaˇ maˆ suhˍ ceˇ k'oˆ ma awˬ hpfuhˇ pawˇ ve le, hk'aˬ hk'e te pawˇ ve le k'oˆ k'o, hkehˉ diˬ suhˍ hk'e ceˇ ceˇ k'oˆ ma yaˇ maˆ suhˍ awˬ hpfuhˇ le a loˬ le kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ yuˬ g'a maˇ law le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e ma ma yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o le, sehˉ suhˍ hpaˆ yuˬ g'a ve ceˇ le, yaˇ maˆ suhˍ naˉ. Hk'e te leh chaw yaˇ maˆ suhˍ le pfuhˇ hawˇ daꞈ chehˇ law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ sehˉ suhˍ k'oˆ ve law, sehˉ sehˉ suhˍ maˇ heˆ le, ca la mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ le. Le naˍ paw teˇ maˇ daꞈ ve mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn le. Yaˇ maˆ suhˍ ngaˇ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ, ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo naˉ le. Yaꞈ nyi naˉ hk'e te leh awˬ yawˇ hui mehˍ yaˇ maˆ suhˍ hawˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ law ceˇ. Yaˇ maˆ suhˍ teˇ suhˍ ve a 10 baꞈ hk'e ceˇ hawˇ daꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve naˉ, yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ pawˇ laˇ ve chaw hkehˉ diˬ suhˍ hk'e ceˇ law ceˇ mehˍ le awˬ hpfuhˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ mehˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ maˆ suhˍ yuˬ hawˇ ve le, caˇ htaꞈ caˇ yuˬ hawˇ daꞈ ve teˇ moˍ geh awˬ ngaˇ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh k'awꞈ g'aꞈ cehꞈ na piˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ ma te le yaˇ maˆ suhˍ hk'e te hawˇ ve le k'oˆ piˇ leh le yawˇ ve awˬ teˇ suhˍ ve a 10 baꞈ hawˇ ve ceˇ le hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. A loˬ yuˬ g'a maˇ jaˇ law le, yuˬ g'a kuiˬ awˬ te kaꞈ le taˍ nyuꞈ saˉ naˉ le mehˇ coˇ hpawˇ ve อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ yaˇ maˆ suhˍ yuˬ g'a ve 557,000 suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ le. A loˬ yuˬ g'a maˇ jaˇ law. Yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ pawˇ jaˇ le, teˇ suhˍ ve a kaꞈ 10 baꞈ e ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui ca dawˬ keu ve law k'o awˬ yeꞈ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ peu-eˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ teˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ le teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ ga piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'a peu-eˬ 10 อำเภอ ve a le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a laˬ hk'e teˇ อำเภอ le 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 hpu teˇ hpaˍ teˇ yehˬ k'a ve 9000 baꞈ ve chaw awˬ lawn te loꞈ la leh le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, teˇ yehˬ ve 9000 baꞈ chaw a laˬ hk'e le keu piˇ k'ai peuˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ chiˇ baˬ tuˬ ve teˇ yehˬ ve teˇ meunˍ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui taˍ piˇ k'ai chehˇ awˬ lawn le maˇ awˬ ve meh aiˉ hpawˇ le meuˇ faˉ hpawˇ awˬ lawˉ g'a ve law mehˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law k'o, le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาล awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ haꞈ te keu mehˍ le teˇ meunˍ maˇ k'oˆ 9000 baꞈ g'a kaꞈ le hpu k'oˆ ve chaw ca haˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ law k'o yehˬ shaˍ jaˇ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve chi teˇ hpaˍ law k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le shu k'oˆ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le g'a tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Aˬ suhˉ teˇ nyi htaˇ law mehˍ le, aˉ nyi htaˇ maˇ heˆ le, aˬ suhˉ teˇ nyi htaˇ ha pa suhˉ ngaˇ nyi, 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ le tawˆ la peuˬ law mehˍ le. Chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve le เกษตรกร teˇ moˍ htaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ga piˇ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ hk'a peu-eˬ 2553 laˬ le jeˬ cheˆ peuˬ ceˇ le. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh le hpu ga piˇ k'ai tuˬ ve งบประมาณ hk'a peu-eˬ 2553 laˬ le jeˬ cheˆ le awˬ hk'aw lo งบประมาณ teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le รัฐมนตรี le กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ hpawˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ โครงการ hk'a peu-eˬ 600 โครงการ hk'e le te loꞈ-e taˍ ve ceˇ. Iˉ kaˆ teˇ peuˬ k'awꞈ dawˬ a shaˍ le maˇ peuˬ. Tawˇ yaw kaꞈ maˇ peuˬ le hk'awꞈ hk'aw guˇ ve k'oˆ ma. Mawꞈ k'aw guˇ hk'awꞈ hk'aw guˇ ve hk'e hpehꞈ laˇ ve le naˆ tsuhˇ chi dawˬ a k'o. Awˬ hk'e le, 100 โครงการ ceˇ le รัฐมนตรี le กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ga daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ te k'ai tuˬ ve 100 โครงการ ceˇ mehˍ. Le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ iˉ kaˆ luˇ baˬ ve aꞈ le ga daꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ teˇ โครงการ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ti mi caˍ kaꞈ yawˇ taˆ ve le caˍ tawˆ la ve naˉ le caˍ kaꞈ tawˆ baˬ paˍ le paˉ ciꞈ kuˉ laˇ maˇ k'oˆ le to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ cawˬ leh tawˆ baˬ ve law ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hpaˍ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ โครงการ te loꞈ-e taˍ ve ceˇ. Le ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˇ hu a ve le ngaˇ hu a ve ngaˇ hu caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, iˉ kaˆ luˇ luꞈ la leh le ngaˇ hu a ve ngaˇ nawˉ po kaꞈ iˉ kaˆ luˇ chiˇ veu peuˬ ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˇ hu caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh hk'aˬ hk'e ma ga piˇ ve tuˉ k'o maˇ k'oˆ a heꞈ le yaꞈ hk'aˇ 100 โครงการ ceˇ mehˍ le รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ naˉ le โครงการ teˇ hpaˍ te loꞈ-e taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve hpawˇ ve aꞈ ga piˇ k'ai tuˬ naˉ le hk'e k'o, chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˬ suhˍ caˬ nuˇ daꞈ tuˬ le miˬ hkuiˇ hpawˇ ve kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ 2553 laˬ ve chi naˉ le, 100 โครงการ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon a cuˇ yaꞈ รัฐบาล a hkawnˍ piˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ chi teˇ ha pa le peuˬ laˇ ve teˇ ha pa k'oˆ loˬ naˉ le, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 teˇ moˍ law k'o le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu ve teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Le yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ ประกันสังคม te a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai ve yoˬ. Le hk'e k'o, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo มาตรา le 39 htaꞈ awˬ lawˉ nyi a shaˍ le. มาตรา 39 peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ ha pa ve aꞈ, 432 baꞈ g'a keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 2% yawˇ laˇ leh 3% ceh tiˉ le k'awꞈ g'awˆ ve htaꞈ pa taw le hkawꞈ ha pa mehˍ. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa maˇ chi ha pa hk'a gaˬ le ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ ha pa ve aꞈ 283 baꞈ ceh tiˉ g'a keu ve yoˬ. ประกันสังคม มาตรา 39 teˇ moˍ le peuˬ laˇ ve teˇ ha pa, 10 ha pa taˍ leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa maˇ chi ha pa hk'a gaˬ teˇ ha pa ve aꞈ 283 baꞈ ceh tiˉ g'a keu ve yoˬ. Hk'e te leh ประกันสังคม มาตรา 33 teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le 2% yawˇ ve htaꞈ pa taw 3% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'awˆ ve yoˬ. Ponˬ laˇ htaˇ le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo lehˬ, ha pa hpfuhˇ 15000 awˬ hk'oˆ taˆ e ve law k'o, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo 5% nuꞈ yuˬ ve lehˬ, 750 baꞈ nuꞈ yuˬ ve yoˬ le. Teˇ ha pa ve a naˉ, kanˉ ga caˇ paˍ hpawˇ kaꞈ 750 baꞈ nuꞈ tawˆ aˉ leh le, uˉ awˬ paw liꞈ meh liꞈ บริษัท paˉ awˬ kaꞈ 750 baꞈ nuꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, 100 เปอร์เซ็นต์ le g'awˆ ve ceˇ le, 100 เปอร์เซ็นต์ ceh k'awꞈ g'awˆ ve ceˇ peuˬ laˇ htaˇ 5 เปอร์เซ็นต์ g'awˆ ve naˉ le, 2 เปอร์เซ็นต์ yawˇ laˇ leh 100 เปอร์เซ็นต์ ceh tiˉ k'awꞈ g'awˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui 750 baꞈ g'a keu chehˇ ve teˇ moˍ kaꞈ le, 100 เปอร์เซ็นต์ yawˇ a laˇ k'o, teˇ ha pa ve 450 baꞈ ceh tiˉ g'awˆ ve ceˇ le. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo nehˉ hk'awꞈ paˇ 3 ha pa maˇ chi ha pa hk'a gaˬ ceˇ le, 6 ha pa le. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le ga daꞈ ve k'oˆ lo naˉ le, chi teˇ maˬ kaꞈ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ le ga ve teˇ hpaˍ yawˇ kaꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh kaꞈ le k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na heˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ลอยกระทง pawehˇ te k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo เขตเทศบาล awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ miˍ po maˇ g'a hawˇ, aˬ miˍ po kaꞈ maˇ g'a hpehˇ ceˇ. Aˬ miˍ po hawˇ ve maˇ k'oˆ, hpehˇ ve law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te-a ve tuˉ k'o heh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ mehˍ le. เขตเทศบาล awˬ hk'aw lo aˬ miˍ po maˇ g'a hawˇ ceˇ. Hk'e te leh le, aˬ miˍ po kaꞈ maˇ g'a hpehˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui a loˬ, โซเชียล hpawˇ maˇ k'oˆ, sa taˇ hpawˇ kaꞈ awˬ meh buˇ jaˇ le. ทนาย k'oˆ ve naˉ le, ทนาย k'oˆ ve le, kanˉ te caˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ meh buˬ jaˇ ve k'oˆ ma, yawˇ meh shu geh awˬ chi ve awˬ le, chaw sa taˇ hk'aˇ suh g'aw maˍ laˇ ve naˉ le, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, hpehꞈ sha jaˇ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve le. Yawˇ chi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve htiꞈ liꞈ maꞈ cawˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh Kaˇlaˇ hpu awˬ hiˉ laˬ awˬ meunˍ laˬ hk'e g'a ve naˉ, htiꞈ liꞈ maꞈ cawˇ leh le, sha htiˇ lonˉ teˇ g'aˇ yoˬ le, hpehꞈ sha jaˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ le ทนาย chi teˇ g'aˇ cuˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ haꞈ ve naˉ le, yawˇ g'a meuˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw laiˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ yawˇ mawˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ tcuh ve ceˇ, kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca vuiˬ tcuh ve ceˇ le. Pu htoˇ ทนาย chi teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma tuˉ k'o a ciˉ maˇ hti leh awˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve law le. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ leh lawˇ hpaꞈ maˇ uiˍ ve law k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve law k'o lehˬ le, yawˇ kaꞈ maw chaweh g'a caˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ ma chi kaꞈ yawˇ jawˬ laˇ ve naˉ le. Yawˇ le ทนาย chi teˇ g'aˇ hpu piˇ k'ai ve 71 laˬ gaˬ ve ceˇ. Paw htoˇ, hk'e kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nyu ve le, piˇ a ve laiˉ yaꞈ piˇ a ve ca k'oˆ a laˇ k'o, awˬ ha laˬ ceˇ chi hpaˆ piˇ ve naˉ. Hk'e te leh chi teˇ hkui lehˬ le, yawˇ aꞈ hiˍ caˇ laˇ ve tehꞈ yawˇ shaˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, taˍ nuˬ shaˉ naˇ geh awˬ laˬ leh awˬ lawn taˍ laˇ ve naˉ le. Yawˇ kaꞈ ทนาย mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย suhˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ shu aꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ le, yawˇ ทนาย te piˇ leh g'aˇ paˍ kaꞈ cawˬ le, maˇ g'aˇ paˍ kaꞈ cawˬ naˉ, nawˬ hui sa taˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ nuˬ yawˇ aꞈ หมายสาร tawˆ leh hpehꞈ-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hpiˆ maˇ hpiˆ ve chaw le, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oˆ daꞈ heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ หมายจับ tawˆ la leh yaꞈ nyi awˬ hpawˇ miˇ ma le, mvuhˇ hawˬ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve a teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ k'aw k'aoˆ ceh law yuˬ piˇ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ hpu chi hk'e ma ma g'a kaꞈ naˉ le, ภาษี maˇ keu law ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ le hpu laˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve naˍ, shu aꞈ hiˍ caˇ leh laˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ภาษี hk'awꞈ maˇ loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi taˍ nuˬ naˉ le, yawˇ htaꞈ hpehꞈ piˇ ve yoˬ le. K'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ yuˬ piˇ ve law mehˍ. Mvuhˇ awˬ จังหวัดสระแก้ว hpawˇ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ law ceˇ k'oˆ ma, awˬ hpawˇ miˇ ma yaꞈ k'aw k'aoˆ ceh teˇ pawˆ tiˉ taˍ nuˬ yuˬ sheˍ ve le. Yaꞈ nyi le, hk'e k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ law k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ leuˉ la ve. Hk'e k'o yawˇ kaˇ g'aꞈ ve chi kaꞈ a loˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o shu k'oˆ ve naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ shu kaꞈ k'oˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ. ทนาย ceh te ve aꞈ ma te hk'e taw taw paw sha ve leh ceˇ le, yehˬ daꞈ aˉ po veu k'aˇ kaꞈ teˇ hk'oˆ ve awˬ meuˍ awˬ meuˍ ceˇ, caꞈ poˍ kaꞈ maˇ oˉ tcuh leh shu mvuhˇmiˬ awˬ guiˇ toˇ ve k'o naˉ te yehˬ teˇ k'a kaꞈ Htaˇ na e g'aˇ hpfuhˇ ceh k'o chi ma ma maˇ g'a k'o naˉ le. Hk'e k'o shu kaꞈ k'oˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu g'a ve leh k'oˆ leh shu kaꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ cawˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ nawˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve, yawˇ mawˇ heˍ caˇ k'ai piˇ leh, yawˇ kaꞈ le yawˇ haꞈ jaˇ ve law mehˍ le. Htaꞈ na e chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e le te haꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ leh yawˇ kaꞈ jawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw, taˍ nyuꞈ geh awˬ lawn taˍ a laˇ leh le, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ mawˬ จังหวัดสระแก้ว hpawˇ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ taˍ nyuꞈ tawˍ yuˬ sheˍ ve yoˬ le. Le chaw yaˇ kaꞈ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve law k'o, awˬ leh meuˇ law k'o lehˬ chi hk'e k'ai ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve law k'o le, hpu shi cawˬ maˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ, caˇ maˇ mehˍ ceˇ le. Hk'aˬ teˇ hkui taˍ nyuꞈ suhˍ leh taˍ nyuꞈ hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le, g'a dawˇ haˍ g'a dawˇ hkiˉ ve le, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ, caˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ ceˇ le. Hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ law k'o, maˇ maˇ k'oˆ kaꞈ le nyi hk'aˇ suh jaˇ mehˍ le. Shu maˇ suhˍ kaꞈ neˇ hui awˬ to suhˍ ve mehˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve laˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve laˇ le, chi teˇ hpaˍ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ประธานาธิบดี leuˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve hpu kaꞈ le nyuˇ e ve ceˇ k'oˆ ma le, hk'aˬ hk'e maˇ e ceh k'ai piˇ le naˍ le, nyuˇ e ve ceˇ le, hpu yawˇ e ve k'oˆ loˬ naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve hpu nyuˇ e ve ceˇ le, awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi mehˍ le, maˇ la ve mehˍ le hpu, ngaˬ hui Htaiˇ hpu k'oˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ hpu Kaˇlaˇ hpu pa ve law k'o naˉ le, Kaˇlaˇ hpu maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu 1 dollar ve le, ngaˬ hui Htaiˇ hpu pa ve law k'o naˉ, 34 baꞈ 20 sa taˇ ceˇ taˆ la ve k'oˆ loˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ paˉ awˬ lawn k'o lehˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu uiˍ a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o pa ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hpu pa ve law k'o g'a maˇ jaˇ ve naˉ, yawˇ hui 1 baꞈ 1 dollar ve chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ hpu 34 baꞈ hpaˆ g'a ve law mehˍ le, เงิน dollar taˆ ve law le, ngaˬ hui Htaiˇ hpu paˉ awˬ lawn k'o naˉ le. Hk'e k'o ประธานาธิบดี g'a laˇ leh le, chi kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ la tuˉ k'o daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui hpu 1 dollar le, ngaˬ hui Htaiˇ hpu 34 baꞈ hpaˆ g'a ve awˬ g'a jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o 32 baꞈ, 33 baꞈ kaꞈ yaˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi le ประธานาธิบดี leuˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍmeˍriˆkaˍ ve mvuhˇmiˬ ve hpu kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ hpu pa ve law k'o naˉ, yawˇ hui ve 1 dollar ve awˬ 34 baꞈ leh 20 sa taˇ hk'e k'awꞈ taˆ la ve law le. Chi kaꞈ hpu hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. K'awꞈ te leh kaꞈ teˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, นายกรัฐมนตรี ออสเตรเลีย mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, yaˇ nehˬ yaˇ nyu a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ social media maˇ yehˇ tcuh ceˇ le. Awˬ pa awˬ e a hkawnˍ maˇ piˇ k'o maˇ yehˇ tcuh ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, social media awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve lehˬ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui yeuˉ maˇ g'a law ceˇ le, yeuˉ maˇ g'a law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, naˉ le, นายกรัฐมนตรี ออสเตรเลีย mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o le, social media teˇ hpaˍ maˇ yehˇ tcuh ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a hkawnˍ piˇ leh yehˇ tcuh ve toˉ k'o yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yawˇ hui k'oˆ ve awˬ social media awˬ hk'aw lo le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ law k'o le, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ pehˍ maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve naˉ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai la ve htaꞈ hk'e k'o, Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ teh tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve a le, Facebook teˇ hpaˍ maˇ liꞈ guˇ tcuh k'oˆ ve naˉ Le awˬ pa awˬ e geh a hkawnˍ maˇ g'a law k'o le chi kaꞈ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ kaꞈ game awˬ yeꞈ caˇ ve TikTok, YouTube nyi le Facebook nyi ve le game liꞈ guiˇ ve awˬ te te k'o e maꞈ tehˬ kaꞈ k'awꞈ te law ceˇ le Facebook hk'awꞈ naˉ le Line hk'awꞈ suh awˬ moˍ k'awꞈ te a leh le hk'e k'o luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ g'aꞈ nyi leh yaˇ hk'e te pawehˬ piˇ ve law k'o le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o ประธานาธิบดี g'a oˬ naˉ le yaꞈ hk'aˇ Australia mvuhˇmiˬ law k'o le teˇ pawˆ yaˇ nehˬ a shaꞈ 10 hkawꞈ hk'awꞈ hawˇ ve a le social media maˇ liꞈ guiˇ tcuh k'oˆ ve naˉ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ shu mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Peuˬ aˉ leh le a loˬ sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ haꞈ k'aˉ lawˬ lawˬ le k'aw mehˇ jaˇ. Awˬ pi awˬ hawehˬ ceˇ k'oˆ ma รถกระบะ teˇ hkeh le laˬ leh awˬ htiˍ baˬ piˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ leh awˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo te toˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ pi leh awˬ hawehˬ ceˇ k'oˆ ma le, shi kuˇ g'aꞈ chehˇ a ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ รถกระบะ teˇ hkeh laˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ pi awˬ hawehˬ teˇ pawˆ teˇ nyiˇ pehˍ aˉ piˇ ve law le. Awˬ pi leh awˬ hawehˬ teˇ pawˆ teˇ suh heˍ ve ceˇ. Hk'e k'o shi kuˇ teˇ hpaˍ mawˬ htawꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. A pi toˉ k'o a shaꞈ 72 hk'awꞈ gaˬ ve law le mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hawehˬ k'o le yaˇ miˇ haˉ ehˉ hk'e ceh heˍ ve naˉ le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh law ceˇ le, ka k'awꞈ nyiˇ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ te toˇ chehˇ ve mawˬ ve law k'o kaꞈ, kaˇ yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve mawˬ ve law k'o kaꞈ, k'ai caˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ le awˬ lawn k'o chaw mawˇ k'o yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ ve kaꞈ maˇ vaiˇ, mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ geh ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh kaˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi haˉ maˇ taˆ la ve chaw le awˬ to maˇ chehˇ sha laˇ ve mehˍ. A nyi kaꞈ naˆ tsuhˇ yaw g'awˬ k'ai ve po htawˇ, 10 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ k'ai a ve naˆ tsuhˇ yaw k'ai ve mehˍ. Hk'aˬ htaˆ peuˬ ve nawˬ hui shaˍ leh, 10 naˍ riˍ htaˇ k'ai a ve chaw 4 naˍ riˍ htaˇ e leh naˆ tsuhˇ g'a ve k'oˆ ma. Po htawˇ chaw maˇ ve naˆ tsuhˇ yaw chaw maˇ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. 1 naˍ riˍ, 10 naˍ riˍ htaˇ k'ai a ve awˬ le 4 naˍ riˍ htaˇ e naˆ tsuhˇ g'a ve k'oˆ ma. A lo mawˬ jaˇ le, mawˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Naˆ tsuhˇ yaw g'awˬ mui ve hk'e hk'aw kaꞈ pawˆ naˍ e yoˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ e ve naˉ. A lo le, uˉ k'oˍ naˍ ve suh la yoˬ le, mawˇ geh awˬ tehˆ ve kaꞈ po htawˇ naˆ tsuhˇ teˇ shehˍ g'a dawˬ htaˇ gaˬ k'o mawˬ jaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chaw maˇ jaˇ leh hk'e k'ai ve law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, taˇ naˍ tcuh le naˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yaw k'ai k'o awˬ lawn bvuhˆ jaˇ mehˍ le. A lo, yaꞈ nyi ngaˬ aˉ nyi teˇ nyi k'oˆ ma le ngaˬ kaꞈ g'awˬ law ve mvuhˇ hpeuꞈ e ve naˆ tsuhˇ g'a htaˇ gaˬ k'o a lo le hk'a dehꞈ yoˬ. Chaw naˬ kaꞈ maˇ jaˇ, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpfuhˆ peuˬ a hk'ehꞈ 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 tcuhˍ ve le. Le chaw tcuhˍ ve maˇ jaˇ mehˍ le, naˬ ve maˇ jaˇ maˇ awˬ ve tcuhˍ yehˇ naˬ ve haw naˬ tsuhˆ naˬ ve ceˇ le, teˇ hpaˍ k'o uˉ k'oˍ naˬ ve ceˇ le. A lo ngaˬ hk'e maˇ ke naˬ paiˍ cawˬ le. A lo hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a biˇ cawˬ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve law k'o, naˆ tsuhˇ yaw k'ai tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ la gawˬ la ve law k'o chehˇ haꞈ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yaw g'a k'ai ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yaw k'ai k'o g'a law mawˇ jaˇ, chaw naˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ awˬ 937 g'aˇ hk'e taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve comment taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ law k'o 1800 g'aˇ taˆ laˇ oˬ le. Chi teˇ hkui 1600 g'aˇ chehˇ a heꞈ law. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ le comment g'a shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve g'a shaˍ mehˍ. Awˬ g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hpehˇ yawˇ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ kaˇ laˇ shaˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ ve hpehˇ yawˇ chi daꞈ jaˇ law k'oˆ laˇ ve le. Cawꞈ naˍ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve kaꞈ hkehˇ ve ceˇ le. A moˍ nawˬ hui ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve dawˇ la le awˬ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ na nyi le. Chi ve ngaˬ e yawˇ hkui ciˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve oˇ hk'e le ve hkehˇ jaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh ngaˬ e shaˍ, oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh shaˍ ve hk'aw hk'e te shaˍ miˬ maˇ shiˍ leh oˇ a viˉ ma awˬ hk'e leh yawˇ nawˬ shaˍ oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh, yoˬ yoˬ a viˉ ma daꞈ jaˇ law ceˇ k'oˆ ve na chi ve ngaˬ e yawˇ hkui ciˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve oˇ hk'e le ve hkehˇ jaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh ngaˬ e nyi le k'awꞈ shaˍ loꞈ la ve le teˇ pawˆ shaˍ yehˇ aˉ k'o le laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaꞈ k'awꞈ shaˍ loꞈ la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yehˇ a leh yawˇ hui hkehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw shaˍ loꞈ la ve le. Ngaˬ e hk'e te ve maˇ heˆ naˉ le, ngaˬ mawˇ hawˇ gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ leh yawˇ hui hkehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shaˍ yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˬ ve gawˬ ve chaw law k'o naˆ tsuhˇ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve chaw law k'o maˇ loˍ naˉ le. Hk'e k'o, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chehˇ sha la tuˬ awˬ pon le, awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ ve law k'o kaꞈ, hpehˇ yaw bawˆ sehˉ tuˬ chi cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh, hk'aw miˇ kaꞈ g'aw k'ai shaˍ le, oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ le, oˇ hpu hpeuˆ kaꞈ a loˬ, ngaˬ chi hpehˇ yawˇ chi maˇ cawˬ k'o, hk'e k'ai nawˬ maˇ tsuhˇ cawˬ, a mehˉ kaꞈ chaw k'awꞈ taˍ sehˉ leh le, ngaˬ lawˇ pfuhˍ leh ngaˬ yaˇ paˍ yiꞈ tcuh ve hkehˇ awˬ lawn le. Hk'e te yiꞈ aˉ leh g'awˬ zehꞈ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ leh k'awehꞈ te a laˇ ve le, hkehˇ la awˬ naˉ yaꞈ nyi hk'e te leh kanˉ te gaˬ ve mehˍ. Hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ le yaꞈ puiˉ haˉ 940 g'aˇ cawˬ law ceˇ awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh le, ณัฐพงษ์ le แม่ผมดูพี่ทุกวันเลย แต่ตอนนี้แม่ผมเสียแล้ว ได้ 2 วันแล้วค่ะ โอ้ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ yawˇ e teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve na chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ e suh ve nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ceˇ le. A loˬ, nawˬ geh teˇ geh nyi ma luˬ laˇ ve yoˬ le. Te maˇ laˬ-oˬ le. Chaw yaˇ chaw yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ a shu kaꞈ maˇ poꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shu g'awˇ lawˉ g'a k'ai tuˬ naˍ k'oˆ ve ceh yoˬ le. Hk'e k'o, le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le, nyi ma taˇ luˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ law k'o naˇ hpa hpiˇ laˇ ceˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ พระพรเบื้องบน k'oˆ leh, naˍ oˇ kawˇ naˍ oˇ leh hkaˇ ceˇ, kaˆ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ, nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ ceˇ, daˇ oˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ le, tawˇ yaw na sha jaˇ, na mehˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ ceh maˇ heˆ mehˍ, mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve le, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ laˬ chehˇ ve mehˍ. Tawˆ chehˇ a ve ceˇ le, kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ, a le, ประวิตร kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, อัญชลี le, ดองคำทิตา le awˬ nyi ma, naˇ hpuiˇ kaꞈ kaˇ awˬ mehˍ ceˇ le, dawˇ e va ve hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, ko nyiˉ keˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, David Laˇ huˍ paˍ kaꞈ le, ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ gawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ, ceˇ maˬ hpawˇ kaꞈ le, Doˬ a kehˉ awˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, CSC kaꞈ le, Saˍraˇ kaꞈ le Laˇ huˍ kaꞈ, Chaˇ da kaꞈ, A liˇ cha kaꞈ le, Saˍraˇ Laˇ huˍ Laˇ huˍ le, Aˉ hpehꞈ Techno le, Caˬ heh Saˍraˇ le, awˬ viˉ ma na tehˉ awˬ viˉ paˍ Caˬ mvuhˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve suhˉ ve ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ feuˍ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le YouTube paˇ awˬ k'awꞈ nyi shaˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ aˉ ceuˬ bawˬ yaˇ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi hkaˍ yaˇ leh awˬ liˇ hawˬ meh a nyi nyi k'o naˉ, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law mehˍ. Mehˆ hawˉ shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ puiˉ ceˇ, zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, กัลยาณี k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ. Mehˆ hawˉ shawˉ hpawˇ Laˇ huˍ teˇ g'aˇ k'oˆ leh hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feuˍ laˇ ve, kaꞈ tuˉ awˬ ha feuˍ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, mawˬ mehˍ ceˇ e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ pa hpawˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh ceˇ, laˇ pa hpawˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, laˇ pa hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sa taˇ tcuhˉ feuˍ taˆ laˇ mehˍ le, laˇ pa chaw kaꞈ. Ceˇ haiˇ kaꞈ laˬ, Meh Haw Sawˇ kaꞈ laˬ, Ceˇ maiˍ kaꞈ laˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ hk'aw aꞈ kehˉ kaˆ tuˬ yoˬ mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ hk'a dehꞈ veuꞈ zuhꞈ le, hkui dawˇ lehˬ lehˬ ve hk'a dehꞈ tcuhˉ le. Chaw yaˇ awˬ caˇ awˬ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ awˬ hkui sheh aꞈ teˇ cuˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o hkui sheh lehˬ a laˇ k'o awˬ to kaꞈ lehˬ k'ai ve le. Hk'e k'o hkui sheh lehˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve law k'o, awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, cawˬ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˬ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve law k'o, hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ cawˬ mehˍ. Leh le uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ve law k'o le, hpehꞈ yaw hawˉ tuˬ ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve, loˍ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ feu laˇ k'ai peuˬ. Aˉ nyi htaˇ mawˇ maˇ g'a feu laˇ le, ngaˬ chehˇ haꞈ leh naˆ tsuhˇ yaw k'ai ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.